Oke bro, hari ini kita mereview Lenovo ya 520 strip 24 KL. Nah ini kita upgrade SSD. Nah pertama buka yang bawah-bawah ini. Sampai dia terlepas ya bro. Putar. Setelah itu copot yang ini. Memakai pencongkel bro. Pencongkelnya bisa apa aja. Oke, ini sudah terlepas. Oke bro, selanjutnya kita buka bautnya. Oke, setelah itu perhatikan di sini. Di sini ada baut. Nah, ini seperti ini. Ini buat membukanya. Jadi memakai obeng diputar. Nah, jadi sini pakai obeng diputarnya. Gitu. Nah, ini ada panahnya ya. Nah, ini ada panahnya. Panahnya ke sini. Diputar ke sini. Gimana caranya? Langsung kita gas saja nih. Oke, sini ya, posisi seperti ini, dan ini diputar. sampai nongol ini ya bro. Nah, ini diputar bro, yang di sini diputar sampai menongol kayak gini lah. Nah, kalau sudah nongol gini, baru kita pakai yang ini. Nah, seperti ini. Sampai ujung harus terbuka kayak gini. Jadi harus pelan-pelan ya bro. Nah setelah itu buka sedikit-sedikit. Nah setelah itu samping ini di gini ya bro. Nah kita angkat pelan-pelan. Oke bro, setelah kebuka baru kita cek kabelnya. Iya,
kita lepas dulu kabel yang di sini. Setelah kabelnya lepas bro, kita tarik. Hati-hati dan pelan-pelan ya bro, kalau pas buka LCD itu. Jadi pelan-pelan, bukannya di samping ini pelan-pelan, ini pelan-pelan, jangan sampai terkena LCD. Nah, nyongkelnya ini jangan pakai yang benda keras yang kayak besi, obeng atau ada segalanya. Nah, itu aja sih bro untuk membuka LCD-nya. Nah, kita di sini mau upgrade SSD. Nah, jadi upgrade SSD ini ada yang M2, di sini ada slot M2-nya. Jadi bisa pakai M2 atau pakai SATA. Kalau pakai SATA, DVD-nya ini dikeluarin. Nah, di sini ada slot NVMe-nya ya, bro. Nah, NVMe-nya SSD NVMe-nya kayak ini. Nah, cara masangnya ini dimasukkan ke sini. Nah, terus kita baut di sini. Nah, seperti itu dibaut sih, bro. Nah, kebetulan ini pakainya kita yang SATA. Nah, yang 256 GB yang SATA. Jadi kita memakai yang DVD. CD-nya kita lepas pakai CD seperti ini. Kayak gimana caranya? Obeng. Nah, kita lepas dulu yang di sini ya. Ini bro, jadi ini dilepas, nanti kita pasang ke CD-nya. Nanti posisinya samakan DVD-nya ya bro, untuk posisi penguncinya ini. Nah, ini CD-nya. Pertanian gagal. Kita pasang lagi ya bro. Aduh. Setelah ini lepas, ini cabut bro. Pelan-pelan. Penguncinya jangan sampai patah. Tinggal cabut aja. Nah, seperti ini. Setelah tercabut, kita pasang ke sini. Ini sesuaikan ya bro. Ini yang ujungnya ini yang lebar, yang gini, yang merata. Nah, ini yang berdiri. Nah, sesuaikan. Di sini sudah, ini ada yang melebar, yang berdiri. Nah, seperti ini. Setelah itu ini masukkan ke sini. Nah, jadi sambil membaut terus saya jelaskan sedikit ya. Sebenarnya SSD SATA ini sama NVMe itu sebenarnya lebih bagus yang NVMe, yang seperti ini tadi.
Nah jadi tergantung kalian ya bro, maunya pakai yang seperti ini atau yang NVMe, tergantung permintaan kalian atau user kalian. Kalau ini kan user mintanya yang SATA, jadi kita kasih yang SATA. Dan untuk harga itu yang pasti lebih mahal yang NVMe, selisih ya, gitu. Yang lebih mahal yang ini biasanya selisihnya 100.000 atau 50.000 tergantung merek. Itu sih, kita pasang lagi. Sudah kita pasang bro, kita buat lagi. Duh, mana bautnya tadi? Ya, nanti tinggal pasang ini sama LCD nya bro. Kalau mau nambah RAM bisa ya bro, ini masih ada slotnya satu. Jadi kalau upgrade RAM-nya jadikan 8 atau 16 bisa. 16 berarti ini 8 diganti dua-duanya. Kalau 8 GB tinggal nambahkan 4 GB. Nah, di sini untuk RAM-nya. Untuk RAM-nya ini RAM yang anu ya, RAM laptop yang SODIMM. Oke bro, kita pasang lagi LCD-nya. Pasang kabelnya dulu. Oke bro, pastikan rata semua. Setelah rata kita pasang lagi baut-bautnya. Oke, pastikan rata ya bro.
kita pasang bagian di sini. Oke bro, sudah jadi bro, udah aman. Jangan lupa like dan subscribe ya bro.